Sí, esaki ta promé bia ku Sektor di Kultura i Deporte ta organisá e kompetensia aki. E ta pa den den dos kategoria. Mi Talento pa Mi Pais ta un kompetensia di kanto den dos kategoria. E hende bo por partisipá den e kategoria di un kansion eksistente, anto bo por partisipá tambe den un kansion kompletamente nobo, un komposishon nobo. Nos tin tres kategoria di edat tambe, di shete te ku 12 aña, 13 te ku 14 aña, anto 15 aña bai ariba. Anto einanan bo por kompetí manera mi a bisa kaba, pero nos tin un par di kriteria ku e mester ta netamente un kantika na papiamentu, un kantika ku ta halsa nos nivel di patriotismo. Tur esakinan ta pa alsa e nivel di patriotismo i pa nos kuminsá sintié for di chikitu. Ta p'esei e edat for di shete aña. Pa bo bisa te ki dia bo ta den, ta dia 16 awor, ta e lastu dia pa nos inskribí. Ke men dia 17 nos ta bai skrutiná tur e e e listanan ku nos a haña di inskripshon. Pero e ta masha fásil. Nos a purba moda di tene e e kompetensia aki hopi simpel posibel. Bo ta bini ku bo pista, anto bo ta kanta riba pista. Esaki ta pa evitá ku e e parti di banda keseinan ta bai bira un opstákulo pa un hende partisipá, pero e ta masha fásil bini ku bo pista, anto bo ta kanta tantu bo komposishon eksistente i tambe bo komposishon nobo. Bini ku bo pista, e ta tuma lugá dia 24 di yüni, 5 13 6973. Manda mi un app, mi ta manda bo e link mesora. Anto asina bo tambe por inskribí pa Mi Talento pa Mi Pais. Esaki ta e promé edishon di Mi Talento pa Mi Pais. Mi tin ku kòrda bo, Meritza, otro aña ku Dios ke nos ta selebrá 40 aña ku nos ta subi nos bandera. Anto nos ta kuminsá otro aña, for di e aña aki den kareda di novèmber nan desèmber nei nos ta kuminsá kaba pasobra nos ke ampli'é ku diferente disiplina di arte. Keme esaki talento ta esun tiki mas fásil ku bo ta haña e muchanan di kanto ei mas lié. Pero bo nos tin arte visual, arte di baile, arte gráfiko, tur eseinan bo por bin partisipá kuné ora nos habri el mas grandi. Mi ta kuminsá ku mi number di telefòn 513 6973. Manda mi un app, yama mi, nos por mi por yama bo bèk pa bo tuma tur informashon. E ta kompletamente grátis, bo no tin ku paga nada pa bo partisipá, djis bo mester tin bo pista i inskribí. Bin ku un bon smak. E ganadónan ta bai presentá durante nos programa ofisial riba Dia di Bandera riba Plaza Brion. Esei ta e e e premio di mas grandi ku nan ta gana, ku nan tur por presentá riba Plaza Brion dia 2 di yüli di e aña aki.